Son una manada de malditos idiotas. ¿Saben por qué? Porque no tienen el valor para estar donde deben estar. Necesitan personas como yo. Necesitan personas como yo para apuntar con sus malditos dedos y decir, ese es el malo. ¿Y? ¿Ustedes qué son? ¿Buenos? ¿Qué va? Solo saben esconderse. Yo no tengo ese problema. Yo siempre digo la verdad, aun cuando mienta. F.A. Caraudio. Díganle buenas noches al malo. Aquí está el malo, DJ Alexander.